Sent jie aula welkom vondoag no onse besondre Service vondoag. Un ekj weet, wie gonen de Wienachtstiet aun. Un fa ons es et uk een butajeweenelja Morjen, wäajen, aus jie weeten, wäa hia es, daut vondoag woat de latste dietsche Aundacht sennen, soo aus wie daut jehaut haben. Un soo, wie wellen vondoag een butajeweenelja Service han een butajeweenelja Service utjereet, wäajen wie jleewen, daut es wichtich, daut waut een grootet, goodet Poat jewast es von ons Läwen, daut wie daut een goodet Enj jäwen doonen un daut wie Gott ieren doonen doafäa. Daut es sea wichtich, daut Gott jeieet woat fa siene Oabeit. Soo, waut wie wellen vondoag doonen, es wie wellen een Poat von daut, waut es jeweenlich sennen, oba wie wellen een kjlien bät hieren, waut es daut History von de dietsche Aundacht, wua fang wie aun, un wie wellen uk Gott lowen fa waut hee jedonen haft en ons. Un dan, jie woaren een bät wundren, waut jie met de Koat wellen. Jie weeten, woo wie daut en dise Aundacht han, foaken jäw wie eene Jeläajenheit opptostonen, Gott to lowen fa waut hee jedonen haft en jun Läwen. Un daut es june Jeläajenheit, soo kjenn jie aula Gott lowen un danken. Un soo, doa woat doa schriewen, un doa hinjen es een Kausten, un daut, dan ha jie kunt Gott lowen doafäa. Gott kaun daut hieren, oba foaken es daut goot, wan wie Dinja doa schriewen doonen. Daut es eene groote Freid un Jeläajenheit jewast fa ons hia en de latste 8 Joa met junt toop deenen un junt deenen hia en de dietsche Aundacht. Un ekj denkj aun, woo wiet wie sent jekomen. Bloos von wie sent hia aunjekomen. Väl von junt, doa sent wesse von junt, waut sent hia aul 50 Joa hia en de dietsche Aundacht jewast. Un von dan bat nu, denkj trigj, von wan jie hia ankjeemen fa daut ieeschte Mol. Un woo wiet jie sent jewossen, woo deep un groot, woo sea jie han jewossen em Gloowen. Un woo wie Gott junt haft derchjebrocht. Daut es eene groote Freid jewast fa ons, hia bloos en de latste 8 Joa en dise dietsche Aundacht to seenen. Väl von junt, doa sent dee von junt, waut han fa daut ieeschte Mol daut Evangelium kunt vestonen. Jie han Jesus aunjenomen aus jun Har un Heilaunt fa daut ieeschte Mol. Doa sent wesse von junt, waut han aul lang met Christus jewaundelt, oba jie han jewossen. Jie sent nich mea de Menschen, wäa jie ieescht wieren. De Menschen, wäa jie sent vondoag, Gott haft junt bat hia jebrocht un sien Plon fa junt es noch nich foadich. Doa es noch een grootet, een sea grootet Plon fa junt, woo daut steit. Un fa ons, daut haft ons sea scheen jegonen, junt uk derch dise dietsche Aundacht, daut wie han toop kunt deenen met junt, un junt deenen un junt kunt lieren perseenlich, met junt toop jewaundelt en jun Läwen, schwoare Tieden, waut jie sent derchjegonen, un scheene Tieden, daut wie han kunt met junt toop gonen met daut. Un uk fa mie, ekj denkj aun, woo Gott ons aula haft een Hoat jejäft fa plautdietsche Ministry. Jie sent een Poat jewast von daut. Un es daut nich wundaboa, wan wie denkjen aun, woo väl Goodet, waut Gott haft jedonen? Hia en dise Kjoakj, oba uk en Leamington un uk en de gaunze Welt derch de Online Ministry. Jie sent een Poat von daut. Un Gott haft soo väl Goodet jedonen. Un ekj well bloos am priesen un danken fa daut. Un ekj weet, sien Plon es noch nich derch fa ons, fa junt, un uk fa de dietsche Ministry. Un ekj frei mie to seenen, waut Gott noch woat doonen. Oba ekj frei mie sea, daut wie han kunt met junt toop waundlen, met junt toop gonen en de latste 8 Joa, waut wie hia sent jewast en de dietsche Aundacht. Jo, soo ekj well ons halpen denkjen vondoag, wan dit uk een Enj es von waut et jewast es, woa wie nich kjikjen un sajen, dit es de Enj von aules. Gott es de Wenj aun de Oabeit, hee woat aun de Oabeit bliewen. Un uk mank de dietsche Menschen. Soo woa wie vondoag nämen, jo, woa wie een Aufscheet nämen, soo to sajen, oba woa wie wieda wajch kjikjen met Hopninj. Daut es, wuarom ekj de Bootschoften soo deed reed moaken en de latste 3 Wäakj, daut wie kjennen nich mootloos woaren, leewa wieda wajch kjikjen met Hopninj. Soo, ekj, dankscheen, Christina. Ekj well de Trudy un Ike, Pastor Ike nopp kjrieen. See wellen uk een poa Wieed metdeelen. Goodemorjes. Ekj hieed seenen von een poa Menschen aul, dee säden: "Oh, du woascht proowen Dietsch to räden, wie woaren goot lachen." Soo, if jie mie een bät kjanen doonen, dan weet jie, ekj kaun een kjlien bät Plautdietsch, oba nich sea väl. Oba ekj well vondoag bloos een poa Dinja uk sajen. Bloos ieescht, soo aus Christina aul säd, ekj well bloos uk mea sajen, woo dankboa ekj sie aus de Prädja hia, fa waut Gott haft jedonen hia en dise Kjoakj äwa de Joaren. Un waut hee woat noch mea doonen. Ekj weet daut wie kjikjen de Tieden, woo Gott schaufen deit en de Welt. Un wie motten uk kjennen seenen, waut hee deit hia aun onse Kjoakj. Un soo, ekj well uk sajen, Dankscheen to aul dee von junt, waut hia han jedeent äwa de Joaren. Ekj weet, aun Sindach zemorjes, daut nemt emma een Deel Menschen, toom soont dit doonen. Un soo fa dee, daut han jeprädicht un je-ushers un aul dee aundre Dinja, groota Dankscheen to aul junt. If jie jrod hauden jeserved ooda Joaren aul trigj hauden, ekj well bloos sajen Dankscheen, 'cause aul of ons toop han dit jemoakt. Un soo, un dan daut dredde Dinkj es, en daut niee Joa, 8:30 en de Fellowship Hall, doa woaren dee wada kjennen toopkomen, toom plautdietsche Aundacht han, ooda nich een Aundacht, Sermon. Daut es eene Bootschoft. Bootschoft han un Leeda sinjen. Un soo, if jie wellen eene Bootschoft en Plautdietsch han, 8:30 en daut niee Joa, dän ieeschten Sindach, jie, wie woaren de ieeschte Aundacht han, ooda de ieeschte Bootschoft han. Un soo, wie wellen junt bloos weeten loten äwa daut. Daut woat nich soo aus dit sennen, but daut es een opportunity fa junt to toopkomen, wada sinjen un also eene plautdietsche Bootschoft hieren. Dankscheen. Soo, ekj sie Trutje Enns, ekj sie eent von de Board Members. Ekj sie hia nu aul 4 Joa aun de Board Member soo jeschauft. Un ekj sie dankboa fa soon Poat aun han. Un dise Kjoakj es eene sea scheene Kjoakj. Ekj hab fa mearere Joa sea fein jewossen en mienen Gloowen un daut es bloos eene wundaboare Kjoakj. Ekj weet, jewesse Dinja sent aundasch aus waut wie wudden veleicht en Jedanken han, waut wie wudden veleicht jlikjen, oba Gott haft een Plon. Un daut hieet nich opp vondoag. De Kjoakj es groot. Un met, soo aus Pastor Ike säd, doa fält mea Menschen. Un wan een Kjoakj, wan een Poat von de Kjoakj schwoa haft, dan han dee aula daut schwoa. Un wan een Poat von de Kjoakj daut scheen jeit, daut jeit aulawäajen scheen. 1. Korinta 12, Varsch 12 bat 14 sajcht: Soo aus een Kjarpa een Gaunzet es, von dee uk väl Jleda haft, un aul de Jleda, soo väl aus daut uk sent, een Kjarpa sent, soo es daut uk met Christus. Wie sent aule derch eenen Jeist un eenen Kjarpa nenjedeept, auf Juden ooda Griechen, auf Sklowen ooda Frie, un wie haben aule dänselwjen Jeist to drinkjen jekjräajen. Een Kjarpa es nich met een Fleet jemoakt, oba met väle. Wie wellen Gott priesen, wiels hee es infinitely wisdom un haft infinite Vestunt. Dee haft groote Weisheit un hee vesteit, hee kaun aules vestonen. Un siene Plons fa ons sent goot un hee haft uk mea Plon fa ons. Jeremia 29:11 sajcht: Ekj hab daut goot äwajedocht, sajcht de Herr, un waut ekj fa junt jeplont hab, es Fräd un Erfolg un nich Schoden. Ekj well junt eene Hopninj un Hopninj jäwen. Wie wellen junt treesten un Moot toospräakjen, wan wie dan into daut niee Joa gonen. Jesaja 1:9 sajcht, ieeschte Kapitel, Varsch 9 sajcht: Horch, ekj hab die jesajcht, daut du mootich un entschloten best. Hab kjeene Angst un lot die nich erschrakjen un lot die von nuscht erschrakjen, wiels ekj, de Herr, dien Gott, bliew bie die, bie aules waut du doonen woascht. Dankscheen fa mie hia loten sennen vondoag zemorjes, un ekj sie sea dankboa, toom hia met junt deenen. Dankscheen. Dankscheen. Dan woa wie noch de Aundacht aunfangen met een Jebäd. Leewa Gott, dankscheen fa diene Jäajenwoat met ons vondoag. Un ekj bäd, daut, wan wie onse Hoaten opmoaken to die vondoag, daut du woascht ons fellen met dienen Jeist, leid ons, treest ons un jeff ons Moot. Dankscheen fa dise Aundacht un wie bäden, daut du woascht met ons sennen vondoag. En Jesus sienen Nomen. Amen. Goodemorjes aula. Ekj sie werkjlich dankboa fa de Tiet, waut wie haben kunt met junt toop hia sennen. Et es een groota Säajen. Un Gott, dee haft dän Radungsplon foadich jemoakt, nich? Wie woaren daut nich vejäten. Wie woaren vondoag toop waut Leeda sinjen. Wie woaren, wan jie wellen hia oppstonen, wie woaren toop sinjen: Woo groot best du. O Har, mien Gott, wan ekj beseenen wudd, woo du de Welt en diene Aulmacht muakst. Ekj see de Stierns, ekj hia daut lude Rumlen, de gaunze Schepfunk rät von diene Krauft. Dan sinjt mien Hoat, mien Rada Gott, no die. Woo groot best du, woo groot best du. Dan sinjt mien Hoat, mien Rada Gott, no die. Woo groot best du, woo groot best du. Un wan ekj denkj, woo Gott sien eensja Sän jeef, schekjt am nom Kjriez, ekj kaun daut nich vestonen. Daut hee aum Kjriez gaunz wellich wia to lieden, hee blad un storf, toom miene Sind betolen. Dan sinjt mien Hoat, mien Rada Gott, no die. Woo groot best du, woo groot best du. Dan sinjt mien Hoat, mien Rada Gott, no die. Woo groot best du, woo groot best du. Wan Jesus kjemt met daut Trompetenschaulen, nemt mie no Hus, woo froo mien Hoat woat sennen. Ekj bie mie doa en Deemoot ver mien Rada un roop dan ut: Mien Gott, woo groot best du. Dan sinjt mien Hoat, mien Rada Gott, no die. Woo groot best du, woo groot best du. Dan sinjt mien Hoat, mien Rada Gott, no die. Woo groot best du, woo groot best du. Dan sinjt mien Hoat, mien Rada Gott, no die. Woo groot best du, woo groot best du. Dan sinjt mien Hoat, mien ons Gott es majchtich, un nich mol de Doot kunn dän dolhoolen ooda trigjhoolen, nich? Oba wie toop noch een Leet sinjen, Hopninj läft. De groote Spolunk, dee ons jetrant hilt, woo huach de Boajch, dee doa ver mie lajcht. En de Vetwieflunk kjikj ekj nom Himmel un roop dien Nomen en diestre Nacht. Dan kjeemst du leeflich doa derch daut Dunkle, bruakst derch dän Schauten von miene Seel. Daut es nu foadich, daut bie jekomen. Jesus Christ, miene Hopninj läft. Wäa kaun sikj väastalen, waut soo erstaunen, waut woat vesteit soone groote Leew. De eewja Gott, hee staupt doa vom Himmel, droacht miene Sind un miene Schaund. Hee jinkj nom Kjriez un jeef mie Vejäwunk, de Har von Harn nand mie sien Kjint. Kraftvolla Har, ekj jehia die emma, Jesus Christ, miene Hopninj läft. Halleluja, Pries to däm, dee moakt mie frie. Halleluja, daut veloa de Heilaunt mie, hast de Kjäden loosjenomen. Doa es Radunk en dien Nomen, Jesus Christ, miene Hopninj läft. Doa kjeem de Morjen un dien Vespräakjen, dien begroowda Kjarpa kjrieech Läwen trigj. Dan ut däm Stellen, de Leew kjeem brellent, roopt ut daut Grauf haft kjeen Rajcht aun mie. Dan kjeem de Morjen un dien Vespräakjen, dien begroowda Kjarpa kjrieech Läwen trigj. Dan ut däm Stellen, de Leew kjeem brellent, roopt ut daut Grauf haft kjeen Rajcht aun mie. Jesus, du hast daut Grauf besieecht. Halleluja, Pries to däm, dee moakt mie frie. Halleluja, daut veloa de Heilaunt mie, hast de Kjäden loosjenomen. Doa es Radunk en dien Nomen, Jesus Christ, miene Hopninj läft. Halleluja, Pries to däm, dee moakt mie frie. Halleluja, daut veloa de Heilaunt mie, hast de Kjäden loosjenomen. Doa es Radunk en dien Nomen, Jesus Christ, miene Hopninj läft. Jesus Christ, miene Hopninj läft. O Jesus Christ, miene Hopninj läft. Dankscheen, jie derwen junt dolsaten. Morris, daut es een Väarajcht, daut wie kjennen een Poat nämen aun dis vondoag zemorjes. Un wie haben een bät äwajekjikjt äwa de latste 55 Joa, waut Gott haft jedonen en dise Kjoakj un wäm hee jebrukt haft, om de Kjoakj bat hia brinjen. Soo, Annie woat aunfangen un dan woa ekj lota uk noch. Ekj proow nu to seenen von woone Joazolen un woo lang Prädja hia jewast sent, oba daut meent nich, daut aule Joazolen krakjt stemmen woaren. Ekj laus en een History Buak, daut hia en de 60 Joaren aul väle Dietsche wonden, waut hia wieren hanjetrocken von Mexiko. Un dan en de 67 storf eene Lied äa Kjint hia. Un en äa Trua hauden see nich jewist, wua see sullen hangonen. Un dan hauden see Prädja Duf Wieb jefunt, Duf Friesen jefunt von de Elmersche Kjoakj. Un dee es hia dan hanjekomen un haft daut Bejrafnis jehoolen fa an. Meist fuaz nodäm fungen de Frues dan aun, tweemol de Moonat hia han to komen, om soo owes eene Sinjstund to haben. Un dan en de 68 kjeem John Friesen von Manitoba Owentvesaumlungen han, un daut wort soo goot aunjenomen, daut hee daut dan aunläd to plonen, daut hia sull eene Kjoakj aunfangen. Un dan schekjten see Jake un Dora Hepner en de 68, un see fungen hia en Menschen äare Hiesa toop to komen, Kjoakj to haben, oba dee worden too kjlien, dan haben see en Hepners äare Garage. Un dee wort voll, un von doa sent see dan no de UMEI jegonen un haben doa kunt em Kjalla de morjensche Aundacht haben. Un daut wudd dan noch aula sennen opp Dietsch jewast. En de 70 haben see aul äa ieeschtet Tauffest jehaut. Acht Stekj wieren dan aul jetauft worden. Jack Hepner koft een bät Launt en de 71 un jeef een haulwet Acka toom de Kjoakj buen. See veleeten ea dee gaunz foadich wia, oba dan en de 72 kjeemen Gordon un Mary Brown hia han. Un dan dee Tiet wort de Kjoakj foadich. Dan hauden see eene Kjoakj, waut 40 bie 60 groot wia. Fa de Sindachschool un Jugend wudd dan aul waut en Enjelsch jewast sennen. Un waut Brunkje wajchfuaren en de 76, dan hauden see 26 Jlieda, waut aun de Kjoakj wieren. Em Farjoa kjeemen John un Tina Drieger. Un dee sent hia, dee deenen hia bat de 84. Un dan en de 79 fungen see aun, eene korte enjelsche Bootschoft to brinjen, waut bloos 15 Minuten lang es, fuaz hinja de dietsche Bootschoft, waut eene Stund lang wia. Un de Kjoakj wos. En de 80 kjeemen Bill un Tina Giesbrecht, see trocken hia han. En de 80 worden Bill un Tina Giesbrecht jewält aus Diakoon. Un Bill Wieb jewält en de 82 aus een Jehilfsprädja, waut dan en de Bibelschool wia. Un dan fäld wada to buen, nu fäld daut wada aun Rum. En de 84 wort fresch jebut, dan wia de Kjoakj 60 bie 90. Dan en de 85 kjeemen Gordon un Mary Brown fresch trigj hia han. Un see deenden bat de 88. Un waut väle von am denkjen es, daut hee brocht väl Spos met sikj. Un dan wudd aul een bät mea Enjelsch jewast sennen, oba de dietsche Sproak wudd dan noch de Hauptsproak jewast sennen. Corny un Helen Martens haben hia jedeent fa een Joa en de 89. Un dan en de 90 schekjt Gott John un Helena Bergman, dee, see wieren hia bat de 94, un en dee Joaren fungen see aun, de dietsche un de enjelsche Bootschoften apoat to haben. Waut John Borgman mol jesajcht haft, daut es nich soo wichtich, woo wie ons Gloowenwaundel aunfangen, aus woo wie een Enj moaken. En dee Joaren wudd Bill Wieb uk aul metjeholpen haben. Dave un Gladys Penner kjeemen en 94 un dee kjeemen to rajchte Tiet. See brochten Heelunk un Weisheit met äare Gowen en de Tiet, waut daut fäld. Un Gladys Penner leid daut ieeschte Ladies Retreat aun en de 96. Gott haud wada een Plon fa onse Kjoakj. En de 98 worden Bill un Tina Wieb aus leidende Prädja aunjewält, oba see hauden hia aul metjeholpen von de 92. See hauden een grootet Poat aun Chors aunleiden un väl em Dietschen un välmols hauden see een Poat aun Sinjen en Sindachsmorjes. Waut wieetvoll wia von Bill, dee jleid, wan doa waut Besondret wia, daut sea special to moaken. Un waut hee välmols säd, wia: Aula toop kjenn wie doonen, waut wie auleen nich kjennen. Un dan en 2004 wort aul dit aunjebut, aus see hia wieren. See deenden bat 2007. Em Januoa 2008 säajend Gott ons met Henry un Hildy Regier. Un see wieren daut ieeschte Poa, waut nich von onse Conference wieren. See wieren von Hiram un von de Breeda Jemeent. Un hee wia de latste Prädja, waut betolt wort von toom beid Bootschoften deenen. En 2010 kjeemen Diedrich un Elizabeth Holm. See wieren soone leeftolje un deemootje Lied. Hee deed väl Missionsoabeit, soo to sajen, ea uträakjent von Tim Hortons, waut hee werkjlich siene Office nand. See neemen uk väl Poat aun de Sinjstund un haben sea väl Besuch jemoakt. Un derch de Sinjstund, de Sinjstund wia een grootet Poat toom uträakjen no aundre. Un dan en 2011 kjeemen Willie un Helen Fair, bat 2014. Wia see sea goot un wieren, wia methalpen, wia see kunnen Missionsoabeit doonen un werkjlich Jemeenschoft buen met aundre. Nu woa ekj miene dietsche Tung proowen to brucken. Un wäa kjeem en 2016? Een junget Poa Lied met vea kjliene Junges. See veleeten aules un aulem, wäm see kjanden, un kjeemen häa, wua see kjeemen kjennen, toom dise Aundacht leiden. Quentin un Christina, wie sagen von fuaz aun, daut see reed wieren, toom disen Deenst doonen, wua Gott an toojeroopt haud. Christina haft eene besondre Gow. Christina haft eene besondre Gow, emma daut Baste to seenen en Menschen un dee bloos leewen fa wäa see sent. Quentin es soo goot en seenen, waut Menschen äare Gowen sent, un dee aunspornen, daut uttoläwen. De Bootschoften spornen ons aun, en ons Gloowen to wausen un Jesus deepa kjanen to lieren. Jie sent soo goot en Jemeenschoft buen met Menschen, un de Besuch, waut jie moaken, es väl wieet. Doa sent aundre, waut väle Bootschoften jebrocht haben derch dise Joaren. Isaak Unger, Jaap Boyen, Hermann Klussen haben väl metjeholpen, besondasch de Tieden, wan wie nich een Prädja hauden. Aundre, waut uk haben metjeholpen un Bootschoften brinjen, sent Jake Wiebe, Andy Unger, Jake Dyke, Ben Dyke un Johnny Leuven. En de latste 5 Joa ha wie een bät dolla jeprooft, no de jinjre Famieljes uttoräakjen un uk to dee, waut online kjikjen doonen. Met mea plautdietsche Leeda sinjen. Wie sinjen noch huachdietsche Leeda, wiels daut es een grootet Poat aun woo wie unja oppjewossen sent. Daut es een grootet Väarajcht to seenen, daut junge Menschen wellich sent, en dietsche Sinjagruppen mettohalpen. Wie fungen aun met Sindachschool, wan de dietsche Aundacht hia wia en 2017. Un daut feeld sikj soo, daut oabeid nich ut. Un dan fungen wie fresch aun en 2019. Un väaje Sindach wia de latste Sindachschool, waut derch de dietsche Aundacht es. Un em Jeweenlichen wieren doa 50 Kjinja en de Sindachschool, dee Tiet, waut wie hia eene Aundacht hauden. De latste Bootschoft, de dietsche Bootschoft es een grootet Poat jewast fa väle, waut dise Kjoakj nu tus nanen. Doa sent väle, waut nich en de dietsche Vesaumlunk sent jebläwen, oba daut es, wua äa Läwenswaundel haft aunjefongen. Dit es, wua de Glooweswaundel haft aunjefongen. Hia haft väle Menschen Jeläajenheit jejäft, mettohalpen un aundre enloden to komen. Wie wudden kjennen väl mea sajen von woo de Prädjasch dise Kjoakj jeleit han, oba doa es nich Tiet fäa. Fa ons es et een sea grootet Väarajcht jewast, han met väle von dee toop schaufen. Un dit woat ons schod sennen, daut daut nich mea soo es, dit woat sennen. Oba soo aus wie emma hieren, Gott es tru. Wie sent soo dankboa fa soo aus Gott emma wada vesorcht haft fa dise Aundacht. Hee es emma tru jewast. Un soo dankboa fa soo aus jie, Quentin un Christina, dise Aundacht jeleit han. Jie han väl Moot, Troost un Hopninj un Säajen jebrocht. Gott haft aule Prädjalied jebrukt en besondre Wäaj, waut ons hia jeleit han. Un ekj jleew, wan wie wudden aul, meist jieda eena wudd kjennen sajen, woo dee sent fa ons doa jewast en een besondren Wajch, wan ons daut jefält haft. Eent ooda de aundre. Dankscheen, Quentin un Christina, fa doa sennen fa ons un fa de Vesaumlunk un dise Aundacht soo goot aunleiden. Wie woaren daut missen, oba jie han dit fa meist 8 Joa jedonen un mucht de Herr junt rikjlich säajnen un met junt wieda gonen. Dankscheen. Noch eemol. Mien Nomen es Anna Nelson un ekj hab daut Väarajcht jehaut, met de Sindachschool mettohalpen von dan daut dee haft aunjefongen. Un hia sent uk een poa Stekj waut hia sent, ekj jleew, ekj hab uk dän gaunzen Tiet äwa metjeholpen von dan daut dee haft aunjefongen, von 2019. Un wie sent emma soo dankboa fa dee, waut doa volunteeren doonen toom methalpen. Daut, onen dee wudd wie daut niemols kjennen doonen. Un daut haft sea scheen jegonen. Un daut gaunz baste jeit mie daut emma, wan ekj de Kjinja noch somewhere seenen doo enne Staut. Un dee mie kjanen doonen un dee no mie komen kjikjen un dee sikj freien toom mie seenen. Un hi sajen doonen to mie. Un nu daut latste Joa hab ekj uk noch de privilege jehaut un de Väarajcht jehaut om de dietsche Sindachschool leiden, wiels Annie on maternity leave wia. Un jeweenlich Sindachschool, wie lieren, jieda Moonat hab wie emma een memory verse, waut wie lieren doonen. Un een story. Un monthly virtue un soo waut. So fa dise, fa vondoag, es de story von Jesus is born. Un ons bottom line vondoag wudd sennen, you can have joy because God sent Jesus. Un ons monthly memory verse fa dise Moonat es Isaiah chapter 9, verse 6. Boys and girls, you want to help me say it? Somebody knows what it is? If you know, if you memorize it, you can help me say it, okay? A child will be born to us. A son will be given to us. He will rule over us, and he will be called Wonderful Advisor and Mighty God. He will also be called Father who lives forever and Prince who brings peace. Isaiah chapter 9, verse 6. And then our monthly virtue for this Moonat wia, ooda es, Christmas, celebrating Jesus, God's greatest gift. Un dan proow wie emma daut dietlich to moaken to de Kjinja, Gott werkjlich ons jratstet Jeschenkj es. Nu wudd ekj noch jlikj een Säajen to bäden äwa june Famieljes. Dear Heavenly Father, I thank you so much for your love for us and that you give us Jesus, the greatest gift. Thank you that your favor has no end, but it lasts forever and for our entire lifetime. Today I ask that you would also extend that favor to all the families in here. from the youngest to the oldest. May we never forget that you know us. Sea goot, dankscheen. Jie haben metjedeelt vondoag zemorjes. Un ekj well uk een bät Tiet nämen, om wäm danken. Soo, ekj weet, väle von junt sent hia. Ekj well aunfangen met wesse Menschen danken. Soo, wan jie hia sent, ekj wudd froagen, daut jie oppstonen. Kaun Jake Wiebe, Herman Clausen, Isaac Unger, Jake Dyke, Andy Unger un Johnny Lowen oppstonen? Dise Mana haben ons hia jedeent met Bootschoften brinjen. Un soo well wie an danken. Okay, sea goot. Un dan sent doa soone, waut haben utjeholpen met Media, Sound doonen un Worship Leading. Un Aunbädjungsleidasch. Un soo, wan jie jeholpen haben met sinjen leiden ooda een Poat jenomen haben von de Sound Room ooda Media Room, wudd wie freien, daut jie oppstonen doonen. Soo, wan jie wada en de Media Room sent, wan rut kjennen komen, daut wie junt seenen kjennen, daut wudd fein sennen. See, aul jie, waut een Poat haben jenomen, nich bloos nu, oba veleicht en de latste Joaren. Doa well wie noch danken. Dankscheen. Un ekj weet, doa sent noch soone hia, waut uk een Poat jeholpen haben met de Sindachschool. Soo, eena kjeem no väaren, aus dee ieeschte Sindachschoolleidasch, waut hia sent, wudd jie oppstonen. Doa well wie noch danken. Un dan, wan jie een Usher sent, waut hia een Aunfank haben jehaut en de dietsche Aundacht, wudd freien, daut jie uk oppstonen doonen. Doa well wie noch danken. Dankscheen. Waut jie woaren jeseenen haben, es daut meist de gaunze Kjoakj, dee stunt opp, nich soo? Un daut es sea goot, daut wie een Poat nämen kjennen, soo aus dit. Un ekj well junt uk perseenlich aula danken. Dise Kjoakj es nich jebut aun een Prädja ooda Leidaschoft. Daut es, wan aule Jlieda toop schaufen doonen, om Gott sien Evangelium vespreeden. Ekj kaun noch een poa Jedanken, waut ekj metdeelen well. Un dee sent von Psalm 116. Wan jie disen Psalm kjanen doonen, jie woaren weeten, daut dit es een Psalm, waut foaken woat bie eene Bejrafnis jeläst. Un dit es een Psalm, wua David daut sea schwoa haft un hee een Trua haft. Oba hia sent sea groote Treestwieed, un ekj weet, fa väle von ons, vondoag es een Dach, wua doa veleicht met Trua es, ooda ons es daut schod, un wie weeten, wie motten waut loosloten, waut ons sea väl wieet es. Soo, ekj jleew, de Wieed, waut David hia metdeelen deit en disen Psalm, sent sea wieetvoll fa ons vondoag zemorjes. Un ekj well bloos een poa metdeelen met ons. Well jie de Bibel met haben vondoag, Psalm 116, un wie woaren een poa Varschen derchgonen. De ieeschte Varsch sajcht es dit: Ekj sie dän Harn goot, wiels hee hieed mie om Jnod bäden. Gott hieet ons, wan wie bäden doonen. Un väle von junt haben daut perseenlich beläft, woo Gott dicht bie jewast es, wan jie bäden. Jie haben Gott aunjeroopt un hee haft junt erhieet un junt eene Auntwuat jejäft. Un dan en de tweede Varsch: Wiels hee no mie horchen deed, woa ekj am aunroopen, soo lang aus ekj läw. Ekj well ons vondoag Moot moaken met dise Varsch. Gott haft onse Jebäda erhieet, hee haft daut jeauntwuat. Un besondasch wan wie aun onse Radunk denkjen doonen. Wie denkjen aun onse Radunk, wie haben no Gott jebät, am jefroacht, daut hee ons vejäwen woat, daut hee ons raden woat, un hee daut uk deit. Daut wie seelich sent, daut wie daut weeten, wua wie woaren en Eewichkjeit sennen. Oba Jesus aunnämen es nich bloos dän Enj, daut es dän Aunfank. Un soo aus hee hia sajcht, daut hee woat nich bloos Gott eemol aunbäden, bloos eemol bäden, hee woat wieda uk, soo lang aus ekj läw, am aunroopen. Un soo vondoag dän Enj es von krakjt, soo aus wie daut hia haben en dise Aundacht, daut es oba nich dän Enj von ons Gloowen, daut es uk nich dän Enj von ons Waundel met Jesus Christus. En väle Wäaj es daut bloos dän Aunfank. Un wie woaren buen aun waut Gott jedonen haft. Un dan 3 un 4 un dan 10 bat 11, seenen wie, woo David kjamfen deed met Trua. Un veleicht es daut nich gaunz paussent fa ons vondoag zemorjes, oba ekj well de Varschen anyways läsen. Dredde Varsch sajcht: Mie wieren de Doodstrenj omjebungen, un de Angst fa dän Grauf stunt ver mie, un ekj kjeem en Noot un Elend nenn. Dan roop ekj dän Harn sienen Nomen aun: O Har, rad miene Seel. Soo waut David hia metdeelen deed, wia eene groote Angst, waut äwa am komen deed. Wie wudden kjennen sajen, doa wia eene groote Trua, waut am äwakomen deed. Un dan de 10. un 11. Varsch sajcht wieda soo dit: Ekj bleef tru, soogoa aus ekj säd, ekj woa oba jeploagt. Un aus ekj jeläajen veläajent wia, säd ekj, aule Menschen sent Läajna. Soo, daut ieeschte Poat von de 10. Varsch sajcht: Ekj bleef tru, soogoa aus ekj säd, ekj woa oba sea jeploagt. Ekj weet nich, wua jie vondoag sent un wua jie met dän Harn stonen doonen, ooda woo jie enne Tookunft aunseenen doonen. Veleicht sent jie met, jie stemmen met David met, daut hee sajcht, hee woat sea jeploagt. Oba waut sajcht hee? Ekj bleef tru. Wan Gott soo tru jewast es to ons, well wie dan uk aus eene Jemeent un aus Christen uk tru bliewen to Gott. Soo vondoag well ekj ons Rum jäwen, wan ons daut werkjlich schod es, daut wie daut toostonen doonen, daut daut schod es, daut dise Aundacht soo es, daut woat aundasch loten en daut niee Joa. Waut nu jewast es, daut een Enj nämen deit. Un soo es David hia, hee sajcht, hee deelt daut met, daut daut schwoa es. Un ekj well han, daut wie ons selfst de Rum jäwen, de Frieheit jäwen doonen, toom een Aufscheet nämen. Un ons daut schod es. Daut es okay. Daut es een Doont. Un daut es wichtich, daut wie daut doonen. Oba daut es nich ons Enj. Daut es nich, wua wie opphieren. En de 5. Varsch sajcht hee wieda, soo steit: De Har es jnodensvoll un jerajcht un ons Gott es metliedent. Gott es jnädich, Gott es jerajcht, Gott es metliedent. Petrus sajcht en 1. Petrus Kapitel 5, de 7. Varsch: Schmiet aule june Sorjen opp am, dee sorcht fa junt. Wie kjennen Gott vetruen, wiels hee goot es. Wiels hee een gooden Plon haft fa ons. Un wie haben Varschen jehieet vondoag, waut de Bibel ons lieren deit. En de 6. Varsch: De Har woakt äwa de Eefache. Aus ekj en groote Noot wia, rad hee mie. Un dan de 7. Varsch sajcht wieda: Sie nu wada tofräd, o miene Seel, un de Har deit die Goodet. Soo, waut sajcht David hia? Wie sellen ons selfst halpen denkjen un onse Seel sajen, waut dee saul doonen, un daut es, wie sellen wada tofräd sennen. Wie sellen wada ons Läwen enrechten, trigjbrinjen, daut daut to Jesus leiden deit. Daut wie tofräd sent. Wuarom? Gott es goot. Gott es tru. Soo ekj well ons vondoag een bät halpen denkjen, woo es Gott tru jewast en onsen Läwen un uk en de dietsche Aundacht. De 12. Varsch sajcht wieda: Waut kaun ekj dän Harn trigjtolen fa aul daut Goode, daut hee aun mie jedonen haft? Soo, waut haft Gott jedonen derch de dietsche Aundacht? Hia woat aul väl metjedeelt. Daut ieeschte es, daut wie wellen vondoag Gott lowen, fa woo hee väle to sikj selfst jebrocht haft. Väle haben de Kloarheit jekjräajen äwa daut Evangelium un väle haben Jesus aunjenomen aus äa perseenlichen Heilaunt. 13. Varsch sajcht: Un ekj woa dän Drinkopfa nämen, dän Harn doafäa to danken, daut hee mie jerat haft. Hast du Kloarheit jekjräajen äwa daut Evangelium un Jesus aunjenomen derch dise Aundacht? Low Gott doafäa. Hee es dee, wäa goot es. De tweede Poat es en de 14. Varsch, daut wie wellen Gott danken un am lowen fa woo väle von ons dän Aunfank von ons christlichen Waundel nämen deeden en dise Aundacht. De 14. Varsch sajcht es dit: Un ekj woa fa aule Menschen doonen, waut ekj dän Harn vesproaken hab. Gott haft hia en väle von junt en dise Aundacht eene Oabeit aunjefongen. Veleicht wudd daut een too groota Staup jewast sennen fa junt, fuaz no de Enjelsche to gonen. Oba jie wisten, daut junt fäld waut aundret, un jie kjeemen no de dietsche Aundacht, un Gott wees sikj selfst un jie neemen am aun, un jie haben jewossen. Un väle von junt haben jun Aunfank en deenen en de Kjoakj hia aunjefongen. Väle von junt haben aunjefongen en de Worship Teams hia, Ushers, un aundre Wäaj jedeent. Un väle von junt sent jebläwen, oba väle haben wieda jewossen. Un daut es aula sea goot. Väle von ons haben Frieheit jefungen en Christus derch de Bootschoften, de Leeda, waut jesungen sent. De 16. Varsch sajcht es dit: Ekj sie dien Kjnajcht, o Har, ekj sie dien Kjnajcht, diene Rieen äa Sän. Du hast mie ut de Kjäden jerat. Un aula dit well wie wada Gott danken fa siene Oabeit en ons. 17. Varsch sajcht: Ekj woa die een Dankopfa brinjen. Oba daut saul nich ons Enj sennen. Daut näakjste Poat von 17 sajcht es dit: Un dän Harn sienen Nomen aunroopen. Ekj well ons vondoag Moot moaken. Dit es nich daut Enj. Daut es bloos daut Enj von de dietsche Aundacht, soo aus dee jewast es. Wie woaren wieda Jesus Christus sienen Nomen aunroopen. Wie kjennen daut nich aufsajen, waut Gott jedonen haft en ons. Wie woaren wieda Jesus nofoljen. Un dan wieda daut, waut Gott aunjefongen haft. Well wie met David toop sajen, waut et en 18 un 19 sajen deit: Ekj woa dän Harn fa aule siene Volkj betolen, waut ekj am vesproaken hab. Opp dän Hoff ver däm Harn sien Hus, medden en Jerusalem. Halleluja. Soo, waut meent dit? Ekj jleew, fa vondoag, fa ons meent daut, daut wie vondoag een goodet Enj nämen un uk daut wie entscheiden, daut wie een Ziel woaren haben, en onse Tookunft nengonen, en de Tookunft nenkjikjen met Hopninj. Wie wellen een goodet Enj nämen, soo daut wie kjennen wieda eene goode Tookunft haben. Jesus es aun de Oabeit. Un Jesus kaun Enjelsch. Jesus kaun Plautdietsch. Un de Oabeit, waut hee aunjefongen haft, woat hee nich opphieren, bat wie en Harlichkjeit sent met am. Halleluja. Soo, ekj well vondoag ons Moot moaken. Woa wie wieda wajch kjikjen, woa wie eenen aundren unjastetten, woa wie eenen aundren Moot moaken, woa wie jnädich sennen, woa wie leeftolich sennen, soo daut wan Menschen kjikjen doonen, waut bie Dearborn Church aunjeit, dee woaren Jesus lowen, wan see kjennen kloa seenen, daut Jesus deit de Oabeit hia. Woa wie noch schluten em Jebäd. Jesus, dankscheen fa dise Jeläajenheit, toop to komen, trigj to kjikjen un seenen, woo du tru jebläwen, woo du tru best. Un ons halpen treesten, daut du tru vondoag best. Un Gott, vondoag well wie uk danken, daut wie kjennen aun de Tookunft kjikjen met Fräd un dankboa sennen, nu aul fa waut du doonen woascht. Un wie bäden, daut du woascht met jieda eena sennen, wäa vondoag es. Bäden dit en Jesus sienen Nomen. Amen. Ekj well John Dyck un siene Grupp nopp kjrieen un no daut, dan woa wie noch schluten met een Jebäd. Fa mie, ekj sie hia uk en dise Kjoakj en 83 un 84, soo wie hia aus Famielje aunkomen. Un dan, aus wie hia aunfangen deeden, wie hauden eene groote Musikgrupp, miene Breeda un Sestren. Wie deeden noch spälen, Jittoaren, Akkordeon, Piano, Bassjittoa, un dan nohäa noch met Drums. Soo, wie haben hia kunt serven aul von dan, un ekj hab von dan aun meist, mau kunt emma methalpen met sinjen. Un daut haft mie sea scheen jegonen. Un ekj sie sea, sea dankboa fa de Jnod, waut Menschen aun jehaut haben, met ons derchhalpen derch de Tieden un uk met daut Sinjen. Un ekj sie sea dankboa fa daut. Un soo, un ekj sie uk dankboa fa de latste poa Joaren, de Grupp haft mie metjeholpen. Un pries Gott fa daut. Soo, daut latste Leet, waut wie woaren sinjen, es Nudas Rifa. Un ekj jleew, wie denkjen dan, waut wie, wan aules hia, waut wie aun hia to sajen vondoag es, wie wellen no Jesus komen. Un kjlien waut von de Sorjen wie haben, woo bedrekjt wie sent, hee woat ons halpen. Soo, wie motten oppstonen, wie woaren daut latste Leet sinjen, Nudas Rifa. Nudas Rifa, doa ekj gonen, ekj brinj Sind, waut mie bedrekjt. Komm un heel mie, komm, vejeff mie, Herr, ekj mott die hia bejäajnen. Leefsta Jesus, ekj sie gaunz rein, die to jäwen aul miene Sorj. Nemm du miene Haunt un leid mie, Herr, ekj doo die hia bejäajnen. En dit Wota, Leew un Heilunk, rant met Fräd frei bie die. Ekj doo gonen, Nudas Rifa, Herr, ekj mott die hia bejäajnen. Leefsta Jesus, ekj sie gaunz rein, die to jäwen aul miene Sorj. Nemm du miene Haunt un leid mie, Herr, ekj doo die hia bejäajnen. Komm nu met ons, Nudas Rifa, komm, finj Läwen en Jesus. Hee deit roopen, hee deit luren, Jesus well die hia bejäajnen. Leefsta Jesus, ekj sie gaunz rein, die to jäwen aul miene Sorj. Nemm du miene Haunt un leid mie, Herr, ekj doo die hia bejäajnen. Leefsta Jesus, ekj sie gaunz rein, die to jäwen aul miene Sorj. Nemm du miene Haunt un leid mie, Herr, ekj doo die hia bejäajnen. Okay. Dankscheen fa ons leiden met daut Leet. Ekj well vondoag schluten un ons leiden en een Jebäd. Un dit Jebäd, daut woat twee Poat han. Un daut ieeschte Poat es, daut wie wellen de dietsche Aundacht, aus wie daut bat nu han jedonen, no Gott jäwen un danken am doafäa un daut aunnämen, daut et een Enj nämen woat. Un de tweede Poat es, well wie ons ne dietsche Aundacht ons hanjäwen, daut wie woaren wieda Gott deenen. Daut dit nich daut Enj es un daut wie woaren bie Deer Run Church un wua emma Gott ons han brinjen deit, Gott deenen un brucken. Soo, ekj wudd froagen, wan jie kjennen oppstonen un woa wie Gott danken un woa wie dise Aundacht äwajäwen to am. Gott, dankscheen fa 55 Joaren von de dietsche Aundacht. Dankscheen fa de Oabeit, waut du jedonen hast en ons, derch ons. Wie sajen Dank vondoag fa dee, wäa verop sent jegonen, dee, wäa de Grunt jelajcht han fa dise Ministry. Un Gott, wie sent dankboa fa woo du dise Kjoakj, ieescht Leamington EMMC un nu Deer Run Church jebrukt hast, daut de Evangelium en de plautdietsche Sproak äwa de gaunze Welt to spreeden. Un Gott, wie nämen daut aun, daut dise Aundacht vondoag een Enj nämen deit. Un wie jäwen aules han to die. Wie weeten, daut du goot best. Un wie sajen Dankscheen. Un Gott, wie froagen, daut du woascht met ons gonen, ons treesten, wan ons dit uk schod es. Un aul dit, jäw wie dit han, wäajen wie weeten, daut dien Plon es goot fa ons un daut du ons leiden woascht. Wie bäden dit en Jesus sienen Nomen. Amen. Soo aus ekj sajen deed, daut es daut ieeschte Poat von Jebäd. Ekj well vondoag een kjlien bät waut Framdet doonen. Ekj docht een bät äwa vondoag zemorjes. Ekj well han, wan dit woat veleicht sea framd feelen fa junt, oba ekj wudd froagen, daut jie aula junt dreien doonen, daut jie de Däaren kjennen seenen. Wudd jie daut kjennen doonen met ons? Ekj well bäden, daut wie wellen hia rutgonen, wie wellen met ons Mission wieda schaufen. Un soo woa wie noch eemol bäden. Jesus Christus, vondoag saj wie, aus ne dietsche Aundacht, daut dit es nich daut Enj. Wie jäwen ons han, daut du wieda en ons schaufen woascht. Wie bäden, daut wan wie wieda schaufen met de plautdietsche Sproak un met de dietsche Sproak, met onse Sindachsmorjes dietsche Vesaumlunk, wie bäden, daut wan wie toopkomen aus Fruesdach, aus Manadach un de aundre Dinja, waut wie en Dietsch doonen, daut du woascht wieda derch ons schaufen. Un wan wie derch dise Däaren gonen, Gott, wie weeten, de Oabeit es noch nich verecht. Doa sent väle Menschen en Leamington, waut die fälen doonen. Jesus, jeff ons een Hoat fa dee, wäa veloaren sent. Jeff ons een Hoat fa dee, wäa die fälen doonen. Jeff ons een Hoat, toom die bäta lieren kjanen. Un Jesus, vondoag jäw wie ons han, bruck ons. Un dee, wäa ons woaren wieda schaufen, wieda halpen en Deer Run Church. Wie bäden, daut du woascht ons säajnen, daut wie kjennen eene goode Oabeit doonen. Un nu jäw wie ons han, toom met Hopninj, met Jnod un met Leew wieda deenen. En Jesus Christus sienen Nomen, wie bäden. Amen.